landladale paradiso palmato paradiso palmato dove si va non l'ho ringraziato tutto di merda hai una gioia in questo mondo ma c'è qualcuno bot da me di ciccio strapieno a dove sei tu su due ciccio push a uno da dietro i dei ciccio che cosa è una mano si non so dove è andato però ma dove cazzo è andato ma dove è andato un ninja what è pieno qua guys arrivo ho tanti materiali qua è pieno pieno eh qua cazzo quanti sono madonna uno buco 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 il il è il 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 Ok Sì, un po' capito che ho fatto 200 in Q Se volete prendetelo, prendo l'altro io No, ma da quanto è che sono mutato? No, raga Io se vi faccio, raga, tranquilli, prendetelo Prendo l'altra, poi faceva checco checco Pozza da 50 Da me, ragazzi, me lo vado in c***a prima che prende Dai, dai, dai Dai, dai, dai Ma fatti dicevo, eh, vedi che mi sta mai solo Io lo dice All'altro è qua da me Sì Sopra il gara Spero, posso essere sincero? Non voglio questo sincero Però non l'ho capito a fare Hai visto come è caduto? Vieni con me checco prendete No Ma dai Oh, è sempre difficile sparare a quelli fermi Sì Se sentitevo in gare, sono sotto i piedi Dove, mi? Qua, qua sotto, lo vedi? A bordo, bordo, bordo Sì No Era pieno, eh, il colpo C'è un rift qui da me Non so se c'è pure da voi Arriviamo No, da noi no Allora, vai, vi aspetto Ho una giampa No, vai, ma prendiamo il rift C'è frega C'è anche una cassa Io non so dove stanno le casse qua, ti dico Retail pare vuota No, c'è gente, c'è gente, retail Dove? Sono sotto, alla destra del burger, là, del diner, come lo vuoi chiamare Che cosa c'è? Il diner Visto What? Ah, bello Un blob è Un blob è il tipo Ma È tutto sbarmellato Sì, sì Era un blob il tipo Io sono arrivato, rubato tutto e me ne sono andato Vabbè Io ho premuto F a rotella, non so, manco con raccolta e me ne sono andato Grazie a Barrios Sarei già sub Barrios, se non sbaglio Bentornato, bro Grazie pure a Davide Vaffanculo Meno 3 ai 5.000 No, non è vero 4.900 Mortacci de Pippo Mi ero mutato Stavo ringraziando i sub Mi giro E poi faccio Mi ha hittato Non mi ha fatto danno Ok, ho capito Stanno dentro solti Delle persone Mi sa Non si diverda È quel bastardo di Checco, comunque No, non sono stato io No, no Metti la jump, dai Ma non ce l'ho io Ce l'ho io? Ma non Ma non Cioè, non ci serve Facciamo 50 metri, regà Va bene, Paolo Cioè Ma hai fatto 20 metri in più di me Eh E infatti c'ho 20 metri in più di te Tagli, Paolo 60 Preso Oh Vaffanculo Era la mia Glielo riusciamo a far cadere? Dietro Sì, dove stiamo noi? La jump Sì, sì Metti la jump Ma non ce l'ho io Glielo fate cadere, regà Ci riuscite? Io non ho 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 Oddio, questo era impazzito Ce l'ho visto Ce l'ho visto da vicino Power Qua ci sono dei team Eh, qua ce n'ho uno Io Qua si cano Ok La palla Nell'imano Om Om Ti c'ho Porca Troia Sicio Poi ti c'è la power Entra per rubare Kill Orca Orca Porca Troia Tuo obliterato Regà, scusatemi Mi stavo fatendo Qualtr'agenda No, guarda Fai guarda Che cazzo Che ti pare Tranquilo Mi hai rubato anche mia mamma L'antropoglio Checco, Franco Regà, qua ci sono due medikit Un botto di loot Guarda, guarda Qua c'è un botto di roba Da me Questo Questo Il medikit Ve lo porto il medikit? Ve lo devo portare sì o no, regà? No, no Sicuri? Regà, posso fare il trick master? No Vabbè, lo faccio uguale, no? Eh, vedi Per come voli fa Allora non dico voli Ah, vi porto la roba almeno Ah, lo vendo l'asso Basta Anche quel bar Vai, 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 mola, lo, molla Però è lui, è lentissimo Dalle cose E lui fa schifo fa Bella Oh, raga, c'è gente eh ma voglio prendere l'altro quasi pure questo che palle non riusciamo a salire abbastanza bello bravo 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 mi sembrano di più i giochi io io finiti poi uno solo il problema è che piccano per poco tempo fatto uno per fare tipo tipo un'ora arrivami si si quello l'hanno restato 100% però allora guarda che cazzo mi sto per continuate a salire sarà il doppio aiuto vaia Mirko Mirko ha poco di vita orca troia Mirko mi ha rotto la taccia mi ha rotto la taccia ma mi sa che me la rompono prima loro orca balorca non ho paura resti orca puttana ho paura guarda tante guarda proprio c'è gente ovunque questo è il problema perca troia che bordello ma forse no mi sa Per quanto Don Ti vanno a cascare Ti vanno a cascare Già Già Ehm Uno è morto Numo in bomba con la mgellamozzo Uno Oh mio Dio ha preso il lancio granata si ma il problema non è quello dio lì c'è il ben di dio non so se andare sopra e prendermi quella roba porca troia ma costa poca vita si no tra morti di un altro ho sparato all'altro io porca balorca bello easy beasy boys easy bello bello